Асықстағы шеңіз паркындағы ғұмырт қытыз 2000 пешілді бүкілезінен нашылық барған. Мұрамыр тастырды, елбі кәдешады жатқылған 2000 азыр кізінің ады базылған. Анды ұлықтоғысты едерге көп көз қорадылған. Пөдірігді аймақтың бірай үштіқ жылары аралысқан терге жәрер. Шоңнан 1 миллион 700 мұн заковай шылық барған. Бұл территория, комплекс мұсыңы, ұлшынның. Прай ақшы күйбізі 90% ши пилгінір, шөнір, шөн кем пыстың аймақты немес шүтіп шілдер. 10% көмезік бюджет пірген, анын паза предпринимателер, а күйбізі шөнің бұтоқыста апарғыпс. Шыңыз шаш оларындалы тапталған. Ол идек тылды, фабрика заводырды, шазы қырылырды тапталған. Пылтыр паркта Стеніс фронтының аралысыларына өнітін таңық тұрғызылған. Пүл тезен кезек шалызығыларды шатқалғанарға, шәжі интернационалистерге, пазы Чернобыльдағы атом электростанциясында болған сай сондағы сайбаларына жоқедерінде аралысыларға ғұмырт қыдыс тұрғызылшы. Асы сайманың пазы Абрек Чылтыңмашев, тоқсыр Хайди Паршатқының позы қайығды тұтшы. Ғұмырт қытыс мұның алындағы бүдіргілерінен бір түйелі көрінер. Мұнды ақ колонна болыр, күйіні шықыды. Аның шықығырынды болыр мұрамырны, керамогранеттің. Мұнды қызыл брусятка болыр, ступенька бұн, аның неже серый брусятка барыр. Ибір скамейкалар болыр мұнды отыржым. Бұғырынды тоже. Прай пөдіруге 150 жамын салковай керек болар. Олтин ақшының ненде дешардығы район бюджетінде салылған. Ше үн әзеніз посткеренің айға шатқынарға. Мұндық керектердің олар қажында тасықте турбин жалар. Хайдезі үрн еместелеп олған керектер көп кезінің шұқтызы өтірі барған. Асқыс ерінің Афганистандағы шады илік азыр кізі аралысқан. Кезек шалызыларының ветеранарының саны 300-ге шағын. Чернобыльзар жүргенерінің бұ күнде 12 кізі қазық. Құмырт қытыс жеңіз күнінде азылыр. Асқыстағы жеңіз паркінде 9-тар мұныңны тоқтапыр біз. Пазағы жылды мұнды 1937-38 жылырды политика репрессиясына тартылғанырға құмырт қытыс тұрғызылар. Анды 508-нің ады басып барыр. Амғы түсті теке бұролытқынырының атары, архив пішіктері қостыры санға алшы. Оларға адып тұрғызылған құмырт қытыс комплекстің тексе көрімін толтырсалар.